Neden olmaz? Gündüzleri daha çok sıkıntı yaratır. Ama geniz ve dil köküne bakmamız lazım şimdi. Nasopharynx'ten geliyoruz. Evet, 2026'da inşallah F1 Türkiye'ye geliyor. Haberleri alıyoruz. Çocuklukta geniz etin de alınmış. Onun izleri de var burada. Bir horlar gibi yapar mısın baba? Okey, özür dilerim. Burnundan nefes al, ver. Tamam. Şimdi dil köküne iniyorum. Şimdi yine burnundan nefes al. Ver. Şimdi çek. Bakın lateral faringel bantlar dediğimiz bölge ne kadar daraltıyor. Ön arka çap iyi. Sadece lateral faringel bantlarda sorun var. Okey.